CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 February 23 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Sac nih Thantlang khuachung le CNA sakhan pakhat vanlei in bomb a thlak. Chin ramkulh Thantlang khuachung le CNA sakhan hme pakhat cu sac nih vanlei in bomb a thlak tiah theih a si. February 22 zinglei ah Thantlang khuachung ah a ummi CNA le CDF pawl hmunhma an khuarnak pawl ah chun sumlam 12 le cheu ah voikhat le zan sumlam 12 hrawng ah Thantlang peng Bualpi khua sakhan ah voikhat tiah bomb a thlak tiah theih a si. Jet fighter pahnih in Thantlang khuachung le Bualpi camp bomb a rak thlak. Dornak cheukhat a rawk. Minung aa hliammi an um lo tiah CNA biachimnak nawlngeitu Salai Ṭhen Ni nih Mizzima ah a chim. Thantlang khuachung ah a ummi sac ralkap sakhan ah helicopter in aa hliammi pawl a rak lak hna i hriam zong a chap tiah theih a si. Magway ramṭhen ah a ummi sac ralkap cu an do hna i sac ralkap 11 an thi. Magway ramṭhen, Tayet peng le Minhla peng ah nikhatte ah sac ralkap cu an do hna i sac ralkap 11 an thi, pahra hliam an tuar tiah NUG Ministry of Defense sin in theih a si. Tayet peng February ni 20 zing sumlam paruk hrawng ah Singko palek sakhan cu Tayet PDF Battalion 4, Eagle Force le Mungyu Guerrilla Force phu pawl i fonh in 40 mm lungthum in an doh hna. Cun an kahmi lunghnih cu palik sakhan chungah tlak caah sac ralkap pathum an thi i sakhan a cheukhat a kangmi a um tiah theih a si. February ni 20 zing sumlam pariat hrawng ah cu Singko palik sakhan cu rak bawm ding in a rami Tayet peng number 12 Defense Theory chuahnak Infantry i ralkap 25 hrawng an i telnak Light Track motor pakhat cu Twinle le Pongna khuakar lam pakhat ah mipi vengtu phu nih bomb an puah hna i an mawṭaw cu aa let. Cuka ah sac ralkap paruk an thi i pahra hliamfak an tuar tiah theih a si. Minhla peng February ni 20 zing sumlam 9:40 hrawng ah sac ralkap kei in a rak chuakmi thazaang 80 hrawng nih an zulhmi sac ralkap mawṭaw rung panga cu Melawngkung khua hnulei meng hnih aa hlatnak ah Minhla PDF, Magway PDF le ACDF phu i fonh in bomb an puah hna i sac ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Magway ah sac ralkap cu an doh hna. Sac ralkap pahnih an thi. Sagaing ramṭhen, Magway peng chung Kangyana zung le Lawaka zung hlun ah a ummi sac ralkap cu an doh hna i sac ralkap pahnih an thi tiah Golden Eagle Force Magway phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February 22 zing sumlam pali hrawng ah Magway peng Kangyana zung ah a ummi sac ralkap thazaang 15 cu 40 mm lungsarih in an doh hna i sac ralkap pahnih an thi, aa hliammi zong an um tiah theih a si. Kangyana zung cu zing sumlam pali hrawng ah 40 mm lungsarih in kan kah hna i sac ralkap pahnih an thi. Maka zung cun sac ralkap 15 an um. Ma-u keih le Kangyana zung cu aa naih caah cukeih ah a ummi sac ralkap nih 60 mm in an kan kah. Cun Kangyana zung lei zong in 40 mm in an kan kah. Inn a rawkmi cu a um pah nain mipi cu an i hliam lo tiah Golden Eagle Force Monywa phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cun February 21 zan sawmlam pariat hrawng ah Monywa peng Lawaka zung hlun ah a ummi sac ralkap pasarih cu 40 mm in an doh hna nain sac ralkap lei aa hliammi an um lo tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Golden Eagle Force Monywa, Spring Draft, Bungnakap Guerrilla Force, Taimin Taman Guerrilla Force, Fayuji Tech Force, Meo Tawlhai a phuai pawl i fonh in an domi hna a si i. mipi vengtu phu lei him tein hnu an kir kho tiah theih a si. Popeng sac ralkap sakhan kahdohnak ah sac ralkap paruk an thi. Magway ramṭhen Popeng Koku khua ah a ummi sac ralkap sakhan cu PDF phu pawl nih an kah hna caah sac lei in paruk an thi. Sac nih helicopter pahnih in bomb a rak thlak hna tiah mipi vengtu phu nih an thanh. February 22 zinglei suimilam 5 hrawng ah Paupeng, Koku khuachung ah a ummi Pyusawṭi le sac ralkap pawl cu mipi vengtu phu pawl nih an kah hna. Kahdohnak suimilam 4 hrawng a rau i sac ralkap le Pyusawṭi a thimi an tam caah sac ralkap nih helicopter in a kah hna hi a si tiah theih a si. Mipi vengtu phu pawl nih an thanhnak ah sac ralkap paruk an thi tiah an langhter. Sac nih Shwebu Wallet le Ayadaw peng ah martial law an chuah ṭhan. Sac nih peng pathum ah martial law an chuah ṭhan tiah theih a si. Shwebu, Wallet le Ayadaw peng cu sac nih martial law kan chuah ṭhan tiah cathanh an chuah. Sagaing ramṭhen chungah sac nih martial law an rak chuahnak peng 11 a si i Shwebu, Wallet le Ayadaw hen cun peng 14 a si cang tiah theih a si. February nihnih ah sac nih Sagaing ramṭhen ah peng 11, Chin ramkulh ah peng 7, Magway ramṭhen ah peng 5, Pakho ramṭhen ah peng 5, Kaya ramkulh ah peng 4, Taningtari ramṭhen ah peng 2 tiin martial law an rak chuah. Atu an chuah chapmi peng thum hen cun peng 40 a si cang tiah theih a si. Launglung peng ah Pyusawṭi pu sin in PDF nih leilawng, sui le tangka an lak. Taningtari ramṭhen Launglung peng Zalyut khua ah Pyusawṭi kan va kah hna i leilawng, sui tangka le phone kan lakpiak hna tiah Launglung peng PDF nih cathanh an chuah. Zing suimilam 6 le cheu hrawng ah Pyusawṭi chungtel Win Twin, Aung Mu le Yin Tan nuva hna cu fimhlawn ding in kan kal i Aung Mu le a nupi cu an zaam manh. An inn chungah sui kutdong hrolh tuah riat, tumbul tuah hra, sui kuthrolh tuah hnih, sui ṭhi tuah thum, phone lungthum, tablet pakhat, tangka kyat sing 34 le mawṭaw pakhat kan lak tiah an langhter. Win Twin cu leilawng in a zaam caah kan kah i a thi. Kyat sing 11, Thailand tangka bat 140, Malaysia tangka ringgit 11 le phone pakhat zong an chu tiah theih a si. Win Twin a zaam lio ah sac ralkap bawmh a hal hna i leilawng pahnih in ralkap pawl cu an kal i hriamngan le hriamhme he kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Lawnglung PDF lei in a thimi le ai hliammi kan um lo i sac ralkap lei in a thimi kan hlathlai cuahmah lio a si tiah an langhter. Hleku peng ah kum thum ngakchia tal in chungkhar minung panga thah an tong. Yangon ramṭhen Hleku peng Yaita sang Myawaddy lamli Myocikong lamkap ah chungkhar minung panga thah an tong tiah tualchung mi hna sin in theih a si. February ni 22 zan 8:30 ah chungkhar minung panga cu meithal zun nga nak tlum lo kah an tong. Thah a tongmi hna hi bazar ah ngapih le ngacar zuartu Sangwei le a chungkhar an si. Thah a tongmi hna chungah kum thum ngakchia pakhat zong ai tel tiah theih a si. Meithal thawng kan theih i aw thawng thang ngai in kan theih caah an inn lei ah kan va tli kan va zoh hna cu an chungkhar in an thi le an hmai he an rak ril cang. Annih hi eidin thil a zuarmi an si. Zan 8:30 ah an thah hna hi a si i minung aa chawkmi an tam rih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac leitang thawngṭialtu hna le sac lobby hna nih Hleiku peng ah chungkhar minung panga cu PDF nih an thah hna tiin an hmanthlak he an tar hna nak hmuh khawh a si. Thah a tongmi chungkhar minung panga cu sac ralkap le palik nih chekhlatnak an tuah hna hnu ah an chungkhar sahlawh rualchan a tangmi an pehtlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.